Национ телеуынынады комкоммӕ эфир ахӕм хабӕрттӕ студийы Пелиты Сабина, уе зӕр хорз абонны программӕ. Газификацийы фарстатыл куыстадон фембӕлд ӕрныхас кодтой республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав ӕмӕ Газпром Межрегионгаз Дзӕуджыхъӕуы разамонӕг Хъодзаты Алан. Фембӕлды хатдзӕгты тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Вот пожарничтӕм адзырдтам, рцыдысты, сӕ бон цы уыди, уый кодтой, фӕлӕ дзӕвгар басыгъди. Мӕздӕджы районы Новогеоргиевское хъӕуы цы зынгсирвӕзт ӕрцыд, уый фӕстиуджытӕ нырма дӕр иуварс кӕнынц. Арт дзы бахъыгдардта цыппар хӕдзары. Не сфӕлдыстадон къорд фембӕлд хъӕуы цӕрджытимӕ. Уавӕр фӕбӕлвырд кӕндзысты. Объект афтӕ февзарӕм, иннӕ азӕн ацы аз къамис ӕрӕмбырд кӕнӕм, фӕндӕгтыл ацӕуӕм ГАИ-имӕ. Национ проект «Ӕдас ӕмӕ хӕрзхъӕд автомобилон фӕндӕгты» фӕлгӕты Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг уынгты цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Цал фӕндагмӕ базилдзысты ӕмӕ ацы азы кӕцы объекттӕ сты ӕппӕты тӕссагдӕр? Газификацийы фарстатыл куыстадон фембӕлд ӕрныхас кодтой республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав ӕмӕ Газпром Межрегионгаз Дзӕуджыхъӕуы разамонӕг Хъодзаты Алан. Хицауадимӕ ӕмгуыстгӕнгӕйӕ компани стыр бавӕрӕн хӕссы Цӕгат Ирыстоны экономикӕйы рӕзтмӕ, фӕнысан кодта Битарты Вячеслав. Бюджетон куыстуӕтты лӕггӕдтӕн фидыны хъуыддаджы нӕ республикӕ у раззагдӕрты хсӕн. Уый тыххӕй компанийы генералон директор республикӕйы сӕргълӕууӕгӕй фӕбузныг. Прежде всего хотел поблагодарить и вас, и ваш коллектив, руководство «Газпром Межрегионгаз» за ту работу, которую на территории республики проделали за полугодие, за прошедший 2019 год, потому что из-за пандемии нам не удалось встретиться, обсудить вопрос. Это и по программе газификации по нашей республике. Также хотел обсудить и вопрос содействия «Газпром Межрегионгаза» по газификации перспективного нашего курорта Мамисон. Это один из необходимых и нужных республике вопросов. И также, чтобы мы обсудили механизм льготного подключения домовладений нашей республики. Это касается, конечно, прежде всего граждане, которые являются малоимущими. И другие вопросы, вопросы оплаты республикой за потребленный газ. Вирусы пандемийы рӕстӕг Хъодзаты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕппӕт структурӕтӕ дӕр куыстой уӕлдай фылдӕр. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы уынаффӕмӕ гӕсгӕ компани уыцы ӕмгъуыдмӕ бардзырдтӕ бафыста чысыл ӕмӕ рӕстӕмбис амалхъомады минӕвӕрттимӕ. Бӕрнон кусджытӕ ӕрныхас кодтой зымӕгон-фӕззыгон рӕстӕгмӕ цӕттӕгӕнӕн куыстытыл. Генералон директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ Газпром Межрегионгаз Дзӕуджыхъӕуы ӕрвылазон куыстытӕ цӕуынц пъланмӕ гӕсгӕ. Прежде чем сюда идти, созванивался с генеральным директором, попросил передать вам благодарность за те показатели, которые республика показывает. Нашу республику ставят в пример как одну из лучших, которые по бюджетным организациям показывает одни из самых лучших результатов по России. Также хочу вам доложить те поручения, которые вы давали во время пандемии, малый и средний бизнес не отключать. Мы всем пошли навстречу, ни одного потребителя мы не отключили. Со всеми договор о реструктуризации заключили. Что касается подготовки к осенне-зимнему периоду, у нас все идет по плану, по графику. На сегодняшний день у нас 67% выполнения плановых работ. Думаю, что республика к 15 октябрю, я думаю, раньше с запасом мы выполним на 100%. Цӕгат Ирыстоны куыст чи агуры, уыцы адӕмӕн афӕдзы райдианӕй фыццӕгӕм августы онг рахай кодтой 310 милуан сомы. Паддзахадон ӕххуыс ӕнӕмӕнг ӕгуыст адӕмӕн стыр ахъаз у. Уый фаронимӕ абаргӕйӕ у дзӕвгар фылдӕр. Уыцы ӕхцайы фӕрӕзты фӕрцы нӕ республикӕйы экономикон уавӕр хъуамӕ фӕхуыздӕр уа. Уый тыххӕй фехъусын кодта Цӕгат Ирыстоны куыстдӕттӕн комитеты разамонӕг Платы Альбинӕ. Ӕмткӕй райсгӕйӕ, ныртӕккӕ нӕ республикӕйы бирӕ адӕм сты ӕгуыст. Сӕ нымӕц схӕццӕ 20 минмӕ. Ацы аз фыццӕгӕм мартъийӕ фӕстӕмӕ йӕ куыстӕй чи фӕхауд, уыдон райсдзысты 12 мины. Уымӕй уӕлдай ма сын лӕвӕрд цӕудзысты ӕхцайы фӕрӕзтӕ, сӕ сывӕллӕттӕй 18 азы кӕуыл нӕма сӕххӕст, уыдонӕн. Уӕдӕ ма Платы Альбинӕ куыд бафиппайдта, афтӕмӕй куыстдӕттӕн комитетӕй ӕххуыс чи исы, уыдонӕн сӕ фылдӕр хай кусынц ӕндӕр бынӕтты. Куыд ма загъта, афтӕмӕй коронавирусы низы тыххӕй адӕм сӕ куысты бынӕттӕй фӕхаудысты. Комитет сын цасдӕр рӕстӕг ӕххуыс кодта, фӕлӕ ныртӕккӕ бирӕ бӕстыхӕйттӕ фӕстӕмӕ райдыдтой кусын. Комитеты та адӕм къаддӕр нӕ кӕнынц, загъта Платы Альбинӕ. Уый фӕдыл Цӕгат Ирыстоны хъуамӕ ӕгуыст адӕм ракӕной ӕхсӕнадон куыстытӕм. Зӕгъӕм, кӕд мыййаг искӕй йӕ куыстӕй ӕрвитынц, уӕд уал ӕй ӕртӕ мӕймӕ ракӕндзысты ӕхсӕнадон куыстытӕм. Ацы программӕйы фӕрцы бирӕ адӕмӕн баххуыс кӕндзысты. Уый хауы паддзахадон ӕмӕ муниципалон куыст чи нӕ кӕны, уыдонмӕ. Цӕгат Ирыстоны коронавирусӕй рынчынтыл суткӕмӕ бафтыд 8 адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй сӕ нымӕц у 4596 адӕймаджы. 4115-ӕй сдзӕбӕх сты. Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 204 адӕймаджы. Уыдонӕй республикон клиникон рынчындоны ис 76. Референц-центры ковид кӕмӕ сбӕрӕг кодтой, уыдоны нымӕц у 31 адӕймаджы. Фарастӕй сты улӕфӕн аппаратты бын. Тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны ис 107. Ковидӕй 8, реанимацийы 3 адӕймагы. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис 10 сывӕллоны. Коронавирусы рабӕрӕг кодтой дыууӕмӕ. Рахизфарсы районы сӕйраг рынчындоны ис 9 адӕймаджы. Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ ӕрцахстой Дзӕуджыхъӕуы 33-аздзыд нӕлгоймаджы. Азымджын ӕй кӕнынц искӕй ӕнӕниздзинадӕн уӕззау знаггад ракӕнды. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй хуыцаубоны ӕхсӕвы горӕты кӕцыдӕр рестораны фӕбыцӕу сты ӕрыгӕттӕ. Сӕ кӕрӕдзи нӕ бамбӕрстой ӕмӕ ресторанӕй араст сты Джызӕлырдӕм. Сотрудники управления госавтоинспекции Ныхас кӕнгӕйӕ бавнӕлдтой ӕхсӕнхӕцӕнгӕрзтӕм. Фӕцӕф дзы 38-аздзыд бынӕттон цӕрӕг. Хӕстӕгдӕр цы пъӕлицӕйӕгтӕ уыдысты, уыдон куыддӕр ӕхстыты хъӕр фехъуыстой, афтӕ бынатмӕ фӕтагъд кодтой. Фыдракӕнӕг барадхъахъхъӕнджыты куы федта, уӕд лидзынвӕнд скодта. Йӕ хӕцӕнгарз та хӕдтулгӕйы бын баппӕрста. Уыцы рӕстӕг бынатмӕ фӕзынд пъӕлицӕйы уӕлӕмхасӕн къорд. Фыдгӕнджыты уайтагъд ӕрцахстой. В ходе несения службы Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй раздӕр уыд тӕрхонгонд. Цӕуы йыл 33 азы. Сӕрыгон лӕппу фӕцӕф, уый та сӕмбӕлын кодтой медицинон уагдонмӕ. Закъонхалӕджы бакодтой слестгӕнӕн хайадмӕ. Йӕ ныхмӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг Уӕрӕсейы Федерацийы Уголовон кодексы 111 ӕмӕ 222 статьятӕм гӕсгӕ. Мӕздӕджы районы Новогеоргиевскӕйы хъӕуы цы зынгсирвӕзт ӕрцыд, уый фӕстиуджытӕ нырма дӕр иуварс кӕнынц. Арт дзы бахъыгдардта 4 хӕдзары. Кӕмӕн сӕ уаттӕ басыгъдысты, кӕмӕн та сӕ саратӕ. Мӕздӕджы районы бынӕттон администрацийы зӕрдӕ вӕрынц, адӕмӕн кӕй баххуыс кӕндзысты, уымӕй. Нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аида абалц кодта дӕрддзӕг районмӕ. Фембӕлд хъӕуы цӕрджытимӕ ӕмӕ бӕрнон кусджытимӕ, бӕлвырддӕр радзурдзӕн йӕхӕдӕг. Дулаты Хазбийыл ӕрӕджы цы ӕнӕнхъӕлӕджы цау ӕрцыд, уый абоны хуызӕн хъуыды кӕны. Боны 4 сахатыл Хазбийы хӕдзар ӕвиппайды арты уацары бафтыд. Нӕлгоймаг ма фервӕзын кодта, уыцы рӕстӕг скъӕты цы фос уыдис, уыдон. Фӕлӕ йӕхицӕн дӕр йӕ къухтӕ басыгъдысты. Дымгӕ зын кӕцӕй ӕрбахаста, уый хорз хъуыды кӕны Дулаты Хазби. Фӕлӕ цӕй тыххӕй ӕрцыд ацы ӕнӕнхъӕлӕджы хъуыддаг, уый зӕгъын йӕ бон бӕлвырдӕй нӕу. Мы вот пожарничтӕм адзырдтам, ма ӕрцыдысты. Сӕ бон цы уыди, уый кодтой, фӕлӕ дзӕвгар басыгъди. Ӕмӕ ӕрмӕст Дулаты Хазбийыл не рцыд ахӕм цау, йӕ фарсмӕ цы 3 хӕдзары ис, уыдоны дӕр бахъыгдардта арт. Хӕдзӕрттӕ сты быдыры раз, ӕмӕ сыхӕгтӕ куыд дзурынц, афтӕмӕй хуымӕтӕг зынджы мур дӕр ахӕм фыдбылыз расайдтаид. Фосы ницы фесӕфти, фӕлӕ мын иу чуска басыгъди. Сыхагмӕ дӕр мӕнӕ дзыхъхъынног дӕнджыр сара нӕ, хӕдзар дзы кӕнынмӕ хъавы дӕр басыгъди. Новогеоргиевскӕйы хъӕуы ахӕм цаутӕ арӕх не сты, фӕлӕ адӕм хъыгдӕрд тынг баййафынц. Рӕсугъд ӕмӕ райдзаст уаты бӕсты афтид къултӕ, хӕдзары дзаумӕттӕ иууылдӕр басыгъдысты. Цӕмӕй сӕ ногӕй сцалцӕг кӕной, уый тыххӕй чысыл ӕхцайы фӕрӕзтӕ нӕ хъӕуы. Фӕлӕ администрацийы кусджытӕ зӕрдӕ бавӕрдтой, кӕй сын баххуыс кӕндзысты, уымӕй. Фӕйнӕ 300 000 сомы бӕрц кӕнӕ та сӕрмагонд аразӕн ӕрмӕджытӕ цӕрджытӕн сӕ бон у равзарын, цавӕр ӕххуыс сӕ хъӕуы, уый. Бирӕтӕ сразы сты ӕхцайы фӕрӕзтыл, иннӕтӕ та ӕнхъӕлмӕ кӕсынц аразӕн ӕрмӕджытӕм. Конечно, плачевная ситуация. Раст зӕгъгӕйӕ, зын уавӕры сты адӕм, фӕлӕ махӕн нӕ бон цы у, уымӕй сын ӕххуыс кӕндзыстӕм. Мӕнӕ Дулатӕн ӕрӕджы рахай кодтам 300 000 сомы, иннӕтӕн та дӕттӕм аразӕн ӕрмӕджытӕ. Кӕцыдӕртӕн та ма баххуыс кӕндзыстӕм ногӕй сӕ скъӕттӕ саразынмӕ дӕр. Зынгсирвӕзт цӕй аххосӕй ӕрцыд, уый цӕрджытӕн сӕ бон зӕгъын нӕу. Фӕлӕ ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрадӕй куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй зынг чи хуыссын кӕны, ахӕм службӕтӕ Мӕздӕджы районы Новогеоргиевскӕйы хъӕумӕ иу бонмӕ цалдӕр хатты рацыдысты арт хуыссын кӕнынмӕ. Сӕйраг аххосаг – хус кӕрдӕг. Хурбонтӕ кӕй сты, уый тыххӕй ӕрцӕуы ахӕм фыдбылызты. Цӕрджытӕ та ныртӕккӕ фснайынц фыдбылызы фӕстиуджытӕ. Къутӕрты Айдӕ, Гаглойты Сергей, ахӕм хабӕрттӕ. Национ проект «Ӕдас ӕмӕ хӕрзхъӕд автомобилон фӕндӕгты» фӕлгӕты Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг уынгты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты. Ацы аз базилдзысты 28 фӕндаджы уаццагмӕ. Куыстытӕ цӕуынц, сӕ уавӕр тӕссагдӕр кӕмӕн уыд, уыцы объектты. Арӕзтад куыд цӕуы, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл Ирон академион театры алфамблай цы уынгтӕ ис, уым куыстытӕ цӕуынц ӕнӕрлӕугӕйӕ. Ацы фӕндӕгты уавӕр сӕ хуыздӕртӕй нӕ уыд. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ цалцӕджы афон ӕрцыд. Фыццаг уал фехӕлдтой раздӕр уӕлцъар, уый фӕстӕ сӕвӕрдтой ног къӕйдуртӕ, фистӕгӕй цӕуджыты фӕндӕгтӕ дӕр банывыл кодтой. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй объектыл райдыдтой кусын иу мӕйы размӕ, кӕронмӕ йӕ фӕуынвӕнд кӕнынц 2 къуырийы мгъуыдмӕ. Объекттӕ афтӕ февзарӕм, иннӕ азӕн ацы аз къамис ӕрӕмбырд кӕнӕм, фӕндӕгтыл ацӕуӕм ГАИ-имӕ нӕхӕдӕг дӕр, стӕй адӕм дӕр бирӕ хъӕстытӕ фӕхӕссынц фӕндаг нӕ бӕззоныл, хӕдтулджыты шофыртӕ дӕр хъаст кӕнын байдайынц ӕмӕ фӕндӕгтӕ се ппӕт хӕлддӕр фӕндӕгтӕ чи вӕййы, уыдон равзарӕм ӕмӕ сын банымайӕм сӕ, стӕй тендертӕ скӕнӕм ӕмӕ йӕ чи рамбулы, уый афтӕ фӕндагыл слӕууы ӕмӕ йӕ скӕны. Бындуронӕй ма ног фӕндаг амайынц Весенняйы уынджы. Хӕдтулгӕтӕ дзы дзӕвгарӕй кӕй цӕуынц, уый аххосӕй дзы арӕх сӕвзӕры цӕндтӕ ӕмӕ дзыхъхъытӕ. Куыстытӕ ам райдыдтой уалдзӕджы, ныртӕккӕ сты сӕ тӕмӕны. На Весенней это у нас идет. Весенняйы уынджы цы ног фӕндаг аразӕм, уый дӕр у 1 километрӕй гыццыл фылдӕр, у 3 метры уӕрхӕн. Уыдзӕн дзы ӕртӕ уаццаджы хӕдтулгӕты цӕуынӕн. Уый фӕрцы фӕндаггон змӕлды ӕдасдзинад фӕхуыздӕр уыдзӕн. Проектмӕ гӕсгӕ дзы сифтонг кӕндзысты ног светофортӕ ӕмӕ рухсдӕттӕн системӕ. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй куыстытӕ хъуамӕ фӕуой ацы азы кӕронмӕ. Пелиты Сабина, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Беслӕны сыгъдӕггӕнӕнтӕм фӕхӕццӕ кодтой ног технологон кусӕнгӕрзтӕ, донцъирӕнтӕ, аэратортӕ, къӕрмӕджытӕ ӕмӕ ӕндӕр сӕрмагонд кусӕнгарз. Ахӕм ӕмӕ ӕндӕр сӕрмагонд куыстытӕ скӕнынӕн бюджетӕй рахай кодтой 166 милуан сомӕй фылдӕр. Ног кусӕнгӕрзты фӕрцы сыгъдӕггӕнӕн системӕ кусдзӕн ӕнӕкъуылымпытӕй. Уыцы иу рӕстӕг арӕзт цӕуы чъизидӕттӕ сыгъдӕггӕнӕн системӕйы механикон цех. Каркас у ӕвӕрд, кӕронмӕ фӕвӕййынц административон корпусы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Суткӕмӕ сыгъдӕггӕнӕн системӕйы хъомыс уыдзӕн доны 12 000 литры. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Нӕ ног фембӕлдмӕ.